President William Ruto nĩwaendeea na kũmũkima ũla waĩ mũnini wake, na ũla oyu nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kwa kĩla ũkũweta ta mũtongoi mũlũsani na avetangiwe mwanyanĩ wa mũnini wa president. Kumana na ũlũsani na ũteti wa kĩmbaĩ, Ruto asya kana Gachagua ndesa ũkwata mwanya wa kũtongosya Akenya, aimĩvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta kana ndĩ na ũtethyo kwa mwene nthĩ, na atongoi ma ngalĩko ya ũlei mai na mũvango o na ũmwe wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ũkũthũima waki wa lelũ wa kuma Andiendo kũthi Karambok kaũndĩnĩ ya Homa Bay, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamũweta Gachagua ta mũtongoi mũlũsani, vai ũndũ o na ũmwe watethya ene nthĩ e ũtongoinĩ. Aiweta ũkavila na ũlũsani nĩw'o watumiwe avetangwa mwanyanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ. Unajua ule mjamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki, ule jamaa hana track record yeyote, hana mpango ya Kenya yeyote. Alikuwa bunge, one term member of parliament. Kule bunge hakucontribute hata kitu moja kwa debate ya parliament. Hakuna motion alipeleka bunge, hakuna bill alipeleka bunge. 5 years wasted, mtu ambaye hana track record yeyote. Saa hii anazunguka kwa makanisa, sijui wapi, kwa mazishi, sijui kwa maduka, akituambia ya kwamba anataka kutuenezea mambo ya ukabila. Mimi namwambia huyo jamaa wa pepo chafu ya ukabila na mambo ya uchochezi, he will get no chance in the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Hawezi chaguliwa kama woman rep. Hata akijaribu hiyo wamama woman rep, hawezi chaguliwa kwa sababu tuliimpeach yeye. Mimi nataka kuleta mswada bunge next week. Mimi nataka yule mtu awache hata kukuwa party leader vile anasema kama DCP. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ William Ruto aivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aiweta kana atongoi ma ngalĩko ĩĩ mai na ũtethyo o na ũmwe kwĩ Akenya, o na mai na mũvango wa kwaĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya. I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa inaitwa good for nothing. The good for nothing opposition, we want to tell you, you have no track record, you have no plan for Kenya, you have no agenda, you have no vision, you have no program for any country, you have no plan, you have no vision. Mi nataka niwaulize, wale watu watashindana na sisi? Watashindana na sisi? Ati wanajiita alternative nothing. What is that? What are those people called? Wanajiita sijui the good for nothing opposition, calling themselves alternative nothing. You will go nowhere when you have no plan. You will go nowhere when you have no agenda. The people of Kenya wako na akili. Wale watu wa chuki, wale watu wa ukabila, wale ambao walisema wamewekea baba mitego, wale ambao wamesema sisi sio shareholders, wale ambao chuki yao ni kwamba wewe umetembelea Nyanza na umeleta maendeleo Nyanza, wale hatuna hasa nao. Na saa hii wewe umefungua mlango. Wakirusha, tunarusha. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.